Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Báiyain, hójor babote, umrar babote ar kessú mosala asé, ín honnán hoilé, manúic ókkolottu honókkan hosúri óile añár bout maincé ki hoó, ehón dom diya foribó hoó. Toi hádiya de dom loiyaré forók nogoré, fidiya, hádi, te yar baade dom, inor bútore kessú forók asé, inor ahkam zananan zorurot. Acá gorí beggúne héyal gorí fúniba. Foila nombor maze al hadaya, zibáre hádi buli hoó riya. Hádi zibá asé, hádi diya foré de hattú, ze manúice hój goittó giyé de hójje tamattu, hójjel kiran goijjé, ibáre yián wajib diya. Yáni hádi don, uggúa sóol zogoron, yá noóile goru zogoron, yá noóile gorure háñt borat gorí ek borat don. Toi yá noóile uñçor maze háñt borat gorí ek borat don, hozzon miliyaré. Toi ibáre hoó de hádi. Ibá de de hoçé, te hone dibo de, zibá hój tamattu goijjé, yá hójjel kiran goijjé, ibá hójjel efrad goijjé de ibá no. Zibáttu hójjel efrad goijjé, hójjel efrad yar agottú boyan gorá giyé, hójjel tamattu, hójjel kiran, hójjel efrad boyan gorá giyé. Te hójjel efrad olattu diya no foribó, hójjel tamattu ibáttu diya foribó. Zodi manúic ibá, zibáye hójjel tamattu gorér, hójjel kiran gorér, manúic ibáye ki hoó, takot nái, ki goríbolla, sóol zogoraibólla edún thiañ nái, yá goru dibolla thiañ nái, yá borat dibolla thiañ nái, tuáñra ki goríbo? Manúic ibáye 10 ruza dóribo, 10 ruza dóri dibo. Tinnúa hójor maze, tinnúa hójor maze dóribo, ar de asé háñttua nizor decor maze, farar maze, góror maze gilé goi dóri dibo. Ibá óilde hádi zibá asé, e hádir ahkam. Ar uggúa asé, ar asé de domor babote. Dom hone dibo de, dom dibo de, hójor de ehramor wajibator bútore honókkan ciz zodi torok goijjé de óile, manúic ibáye dom dibo de. Manúic ibá dom dibo de. Tóile, masalan, fattór mara forer jamarator maze. Héçe fattór uggúa hom gorí félaiye, yá uggúare no mare. Masalan, yá noóile Minar maze mubit gora forer, Minar maze raitiya táka forer, no táke. Yá noóite gile tawaful wada gora forer, no gore. Te iín wajibat. Iín no gore de óile manúic ibáttu dom diya foribó. Dom mani uggúa januar, sóol uggúa Mokkar maze zogoraiyaré Mokkar fukara masakinore hába foribó. Te ibálla yó zodi manúic ibáye no farer de óile, dom di no farer de óile, manúic ibálla yó 10 ruza dóron, yián mocru, 10 ruza dóri don. Yar baade asé de fidiya. Fidiya hoó de ibá hondilla hoilé, uggúa manúice sílaiya hoor finde, yá noóile matár zafaiye, yá noóile sul kaitté manúic ibá, yá noóile kúcba lagaiye manúic ibáye. Toi ziín ehramor maze mana ciz asé yá, e gura gura ciz iín eriya, noóile nok kaitté, manúic ibáttu fidiya diya foribó. Toi fidiya hoó de ki hoilé, fidiya noóile tinnúa ruza dóri dibo, ar noóile sówa miskinore hána hábaibo, ar noóite gile uggúa sóol zogorai dibo, ar noóile uggúa sóol zogorai dibo. Ibáre hoó de fidiya. Tóile acá gorí añára buzí faijjí buli. Hádi zibá asé ibá tamattu ar de kiran goríyaye dibo de, ítara zogoraibó de. Dom zibá asé ibáye hój ar de umrar maze de honókkan ciz wajib asé, iínoré torok goijjé de óile, miqatottú ehram bañdá asé, no bañdé, ehramor hoor, miqatottú ehram no bañdé ar goillé goi diri, tóile ibáttu dom diya foribó. Dom hoó de ibá hondilla, uggúa de asé januar zogorai don, sóol zogoron. Zodi no farer de óile manúic ibáye, ibáttun de asé ruza dóri diya foribó, hoilam 10. Te hójjel kiran tamattu hádir bodolar maze yó no farer de óile ruza dóri dile 10 ói zaibó goi, domor bodolar maze yó 10 ruza dóri dile, zodi no farer de óile ói zaibó goi. Ar uggúa zibá hádiya ege asé, fidiya asé, fidiya ibár maze tinnúa ruza dóron, ar noóite gile sówa miskinore hána hábon. Sówa miskinore hána hábon. Yáni ek hottó ek hottó hána hábon eriya. Te yián óiye de dom, hádi, fidiya, yiánor ekkán muktasor boyan. Allah ye añára beggúnore buzíbolla toufik douk. Tóile manúic ókkole ki goré, ekkán hójor maze honókkan hosúri noóile dom diya foribó hoó. Hádiré dom buli hoó, hádi dom no. Hámaha honókkan hosúri óiye, hosúri yiánor bodolar maze diye de óile, ibá dom ar de fidiyar bútore golibó de. Te báiyain, arekkán mosala asé de ki zoruri. Zibá hádi diya forer, zibá dom diya forer, fidiya diya forer, iín beggún Mokka Corifor maze diya foribó, Mokkar fukara masakinore diya foribó. Mokkar fukara masakinore diya foribó. Mokkattú niyalaiyóre baáre di no faribá. Ar bout maincé keén goré, Mokkattú niyalai baáre besa kina goré goi. Mokkar fokir miskin ókkole iín lon no fa. Éilla ham hodún goré. Óbo híyan iín córiyotor mazé mana. Allaye ziyán ze durot goittó hoiyé, hé durot gorón, yían óilde imanor tokada. Yían óilde iman. Yáni imanor baáre ham nogoríyum añára. Añára imanor baáre Allaye goijjé dé, Allaye ze dur añáráre goittó hoiyé, hé duror baáre añára ham nogoríyum. Yían óilde taaddi, yían óilde tajawuz. Allah tabaraka wa taalaye yíanoré nocó. Yar baade ze báiyain Mokka Córifor mazé aibá, Mokka Córifor mazé, Mokka Córiforé ehteram gorá foribó, izzot gorá foribó. Mokka Córifor mazé guná gorí nofaribá, gunár erada gorí nofaribá. Gunár erada goillé de Mokka Córifor mazé guná. Allaye Kuranor mazé hoiyé, "ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم." Mokkar mazé aiccé, Mokka Córifor mazé zodi gunár erada goijjé de óile de Allaye dhoóñr azab dibou hoiyé. Hétolla háji ókkol, mu'tamirin ókkol, zetará Mokka Córifor mazé hój goittó, umra goittó aiccó, Allaye onorá beggúnoré hefazot gorouk. Mokka Córiforé ehteram gorón, izzot gorón. Mokka Córif yían mukaddas zaga, yíanor mazé de asé honókkan guná nogorón, yíanottú basi tákon gunáttun. Allaye añára onorá beggúnoré toufik douk. Allahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.